Halo semuanya, di video ini saya akan memperlihatkan mesin kompresor yang sudah saya upgrade menjadi 3 mesin kulkas 1/4 PK, sehingga totalnya 3/4 PK. Nah, saya ingin memperlihatkan berapa lama waktu yang dibutuhkan untuk mencapai 80 PSI. Karena pada video sebelumnya, waktu yang dibutuhkan untuk mencapai 80 PSI itu adalah sekitar 8 menit. Ya, kita akan mulai. Saya menggunakan stopwatch dari HP. Nanti kita lihat untuk mencapai 40 PSI berapa lama waktu yang dibutuhkan. Ya, sudah hampir 40 PSI. Ya, waktunya 1 menit 11 detik untuk mencapai 40 PSI. Kita lanjut. Sudah hampir mencapai 60 PSI. Cukup cepat. Sudah sekitar 70 PSI. Ya, hampir 80 PSI. Ya, sebentar lagi dia akan mati secara otomatis. Mari kita lihat waktu yang dibutuhkan untuk mencapai 80 PSI. Ya, 3 menit 17 detik. Ya, itulah waktu yang digunakan untuk mencapai tekanan 80 PSI. Nah, lumayan cepat sekarang. Jadi saya tidak terlalu lama menunggu. Karena sebelumnya saya masih menggunakan satu mesin kulkas yang membutuhkan waktu 8 menit